Ketemu lagi sama Cia. Hari ini saya mau membuka mainan kue-kuean. Yuk kita buka. Ini dulu kuenya. Wow, ada yang banyak. Oi, mana tuh? Ini ada strawberry. Masuk. Aduh, ini yang mana strawberry? Ini salah. Mana tuh? Oh, bukan ini dulu. Ya kan bunyi. Nanti ini tuh. Kita pasang ya. Aduh tuh sama. Ini sama ternyata gini. Terbalik sama. Lalu kita ini sama. Ini sama. Kok beda? Aduh. Yang kayak gini. Teman-teman. Aduh, gimana nih caranya? Ini. Sama. Lupa lagi. Nih. Oh, ini sama. Senang ya. Ini. Oh, ini. Kalau yang ini ke sini. Oke. Ini kan nanti kita cari lagi nggak ya? Oh, ada lagi. Wow, banyak banget. Bawahnya dong. Aduh. Pasang lagi teman-teman. Coba kita lihat sini. Apa tuh? Ya kayaknya lah. Matiin lagi. Lihat nih. Matiin lagi. Sudah selesai. Dah. Jangan lupa like, subscribe. Jangan lupa nonton video ini lagi ya. Dadah.